Thaina mamangayda leibak amada Kojata kauba ningthau ama palami. Hailiba ningthau asi praja miyamnasu yamna yarami. Ningthau asigi maharani amasu leirami. Ningthau maharani ani asi yamna nungairamde maramdi makhoigi mahut silhaunaba masa masu amatta leiramde. Nongmadi ningthau asina magi leibak adugi loiramdai aduda koiba chatpada mahangna ayingba ising pik thana yauba guha ama thengnarami. Mahak lamsang lakpagi waraduna guhaduda leiriba ising adu thakke khalami. Asumna mahangna guha adugi manakta ising thakpa changakpa matamdadi guha adugi ising aduda sanagi cup ama tauduna leirami. Mahangna sanagi cup adubu makhutna painaba hotnarami. Adubu mahangna cup adu hek thengbaga cup adu atopa nakal aduda hekta tauduna chatkirami. Ningthau aduna atopa nakal aduda amuk chattuna cup adubu paige taubadasu cup adu magi manaktagi hekta tauthokirami. Matau aduda ningthau adu khangba ngamdraduna mahak cup adu paiduna ising thake khandre. Ising naga khaurangbane nungsa naga sabane ningthau aduna paktharaga guhadagi ising adu thaklami. Ising du thakpada ningthau adugi makoi adu ising da thenglami. Mahangna ising adu thaktuna hogatke tauba matamdadi magi makoi adu kanagumba amana yanduna leirami. Mahak ising adugi leimaidagi nongkhalakpa ngamlamde. Mahangna ising aduda yengtharuba matamdadi kanagumbagi mamai amana mangonda mayakhigatuna yenglaklami. Maithong aduda paliba mamit adu asangba machu oirami. Aduga langtrik langlami. Maithong adu yengbada akibagi masak oirami. Ningthau aduna magi makoi adu yamna kanna cinglami. Adubu mahaki makoi adudi cingkhatpa ngamlamde. Tanja aduda guha manungdagi khonjel amana hairaki. Haujik nahak chatkhiba yaroi ningthau Kojata. Aina nangi nakoi adu kanna cinghanganu. Haujik nahaki konungda nangna khangdaba ama leire. Konungda leiriba nangna khangdaba adu aingonda pigani haina wasau adu oirabadi aina nangbu thadokpige. Ningthau adudi mahak leitringaida konung aduda kari lakhibagi haibadu khanglamde. Maram aduna mahangna khudak aduda khonjel aduda mahangna hairiba potsak adu soidana pige haina wasaklami. Mahangna hek wasakpadagi mahaki phaduna leiramba makoi adu thadoroklami. Asumna ningthau adu magi manai singa amu magi konungda halaklami. Numit kharani leiraga makhoi konungda yoroklami. Praja miyamna mahakpu lambida ngaiduna mahakpu halakpa ngairami. Ningthau halakpada makhoi yamna haraujarami. Mahangna konungdu hek chaubaga maharanina mahakpu makhoigi kada pusilami. Aduga ningthau aduna chathokringaida maharani aduna poksaba masanupa adu ningthau aduda ulami. Masak matau fajaraba masanupa adu ubada ningthau adu yamna haraujarami. Ngaihaktangdi mahak awaba pumnamak kautoklami. Adubu ngaihak leiraga mahangna guha adugi manungda leiriba sakhangdaba aduda mahangna wasaklamba adu ningsinglaklami. Haujikti mahak khonjel aduna mangonda piyu hairakhiba potsak adu karino haiba khangle. Mahangna saklamba wasak aduna mahakpu ahing nungthil awaba pirami. Pigliba masanupa aduda karibu thoklagaba haiduna thawai yamna warami. Matamna asum haukhibana numit kaya tha kaya haukhre. Haujikti ningthau adu mana sakhiba wasak adu kauthokre. Masada akiba poktre amuk nungaina leire. Asumna sahi kaya haukhirami. Ningthau adusu puning santi oina leirami. Magi masanupa adusu yamna fajaraba Rajkumar ama oiraklami. Rajkumar adu yengjaraga ningthau maharani adu yamna haraujarami. Nongmadi Rajkumar asi umangda satanba chatlami. Mahangna sawam ama tanarakpada mahak lakminabasingdagi tokhaina tarami. Mahak makhoidagi yamna lapna chathoraklami. Kona thangdadi mahak umang adugi yamna sukpa mafam amada yoraklami. Mafam adu mahakna punsida amukta chatkidri. Mahak kadomda chatkadabano khangdraduna mahangna mahakka lakminabasing adubu yamna kanna kaurami. Kona thangdadi
साथीब खोंजेल अमना पाउखुम पिरक्लमी उक्रोंग अहोबा अमदगी ममित असंग पानबा नुपा अमा थोरक्लमी नुपा अदुना हायरई राजकुमार मिलन अइना नंगबु ngairaqpa chahi kaya pharabani ngasidi nang nasana lakledana maduda Rajkumar aduna hairaqi nahak kanano nupa aduna amuk khumai madudi nangi napada hangluso mahangna aihak kanano haiba khangani napa ningthaudu aina kamdawrige hanglai hayu aduga mana aingonda pigani haibadu aihak ngaiduna leire haina su khara tamu mamit asangba panba nupa adu mahangna thorakhiba ukrong ahoba aduda amuk changkhirami Rajkumar aduna mayum yauraga mapaning thauda wari pumba amata sithadana lirami madu tabadagi ningthau adu kiraklami mahangna kaptuna hairaqi haujikti matamdu lakledana ningthau aduna Rajkumar aduda thaina guha aduda thokhiba thaudoksing adu amata sithadana lirami aduga hairaqi ichanupa haujikti ehakki nungaibagi matam adu loire haujik nahak pupuduna chatkhirgani Rajkumar aduna mapaning thauda thawai wadana ba hairami mahak mafamdu thadoktuna chatkhibadi yai adubu mahak mayumda amuk hanna halakhini haina hairami mapana mangonda phajaba sana masugi sagol ama pibirami aduga mama maharani nasu mahaki ngaksamda yetnaba phi ama pibirami asumna Rajkumar aduna mama mapada bidai piramlaga mayumdu thadoktuna chatlami numit nini leptana mahaki sagoldu thauduna chatlami ahum suba numitta mahak pat amagi mapanda yauraklami pat adugi ising imai aduda nganu kunthra khak iroiduna lairami aduga pat mapal adudana angauba phijol kunthra napi marakta sandoktuna taduna lairamba adu Rajkumar aduna thengnaram Rajkumar aduna sagol adudagi kumthaduna phijol ama loksilami aduga mongsong amagi marumda lumduna leiduna mafam aduda kari taurakpagi haibadu yengduna lairami nganu sing adu ising aduda ngaihak sanaraba matungda pat mapal aduda kakhalaklami aduga ngasai napi marakta taduna leiriba phijol sing adu chetchinduna masak phajarabi leisabi sing amuk onduna mafam adudagi amuk mangkhirami adubu apikpa nganu amadi pat aduda iroiduna kaptuna lerami Rajkumar aduna mongsong adudagi thoraktuna leibadu ubada nganu aduna changlaktuna magi phijol adu pibinaba haijarami Rajkumar aduna nganu aduda phijol adu pirami madudagi Rajkumar aduna masak matau yamna phajarabi leisabi ama thorakpa urami leisabi aduna hairaqi aigi phijol pibirakpagidamak Rajkumar Milan nahakpu thagatchari aigi ming haisinthia kawi ai leinunggi ningthaugi machanupi kunthagi manungda atombini aina nangbu leinunggi konungda soidana pugani ipana nangbu ngairakpa kuirabani aigi ipabu kiganu mahakki manakta changduna khuru khudak kunduna khuramu aina nangi mateng soidana pangani leinunggi ningthaugi machanupi aduna makhong aduna leimaida hek thinbaga leimai adu hangdoraklami khudakta makhoi leinunggi konung yorami Rajkumar aduna konungdu yoba matamdadi mahangna umangda thengnarakhiba mamit asangba panba nupa adu ningthau khubamda phamduna leirami leisabi aduna hairakpadu Rajkumar aduna taurami mahangna ningthau adugi manakta changduna khuruk khudak kunduna makok nolami maduda ningthau aduna laurakpada leinung leibak adu thak thak niglami maduda Rajkumar aduna kari suki ba phauramde Rajkumar adugi thauna aduda ngakladuna leinung ningthau aduna lauba toklami mahangna momon noktuna Rajkumar adubu taram taramna oklami aduga yamna phajaba ka amada pubirami ka adu Rajkumar aduna leinaba ka oirami mathangi numitta Rajkumar adu ningthau adugi manakta kaurami aduga hairaqi Rajkumar Milan nahak thauna yamna leiba Rajkumar ni adubu aina nangbu matam yamna sangna ngaihanbagi dandidi nangna phangba tabani
ngasi ahing ngasi nangna manimukta gi fajaraba kunung ama sagadabani hairiba kunung asida yamna fajaraba leikol ama su leigadabani madu ngamdrabadi nahak mathangi numitta soidana angang ulhangani Rajkumar adu magi kada thawai nungaitana chatkirami mahakki matam lakle haina khanjarami numidang wairamda apikpa khoi ama magi kagi thongnau aduda paisilaklami khoi aduna magi manak hek yaubaga khoi adu Rajkumari haisinthia oiraklami leinungi Rajkumari aduna hairaki Rajkumar Milan nahak karigi adu thawai wana leibano maduda Rajkumar aduna Rajkumari aduda magi mapana mangonda pirakpa thabak adugi maramda hairami mahakti thawai mangbat pamde hainasu Rajkumar aduda hairami maduda Rajkumari aduna hairaki madugi damak kari suwaru ganu aibu thajau aina phanaba loina tawgani mathangi ayukta Rajkumar aduna magi thongnau aduda yengthokluba matamda yamna phajaraba sanagi konung ama leiramba thengnarami leinungi ningthau aduna sanana saba konung adu yenglaga hairaki Rajkumar nahakna angakpa thabak ama pangthokle adubu aina nangbudi lemna thakhiroi hayeng aina aigi sanupi kunthra asi pareng sana leptuna leihangani maduda nangna aigi sanupi atombi asi masak takadabani khandokadabani madu ngamdrabadi nahak nangak kaktuna hatkani leinungi ningthau adugi wa adu tabada Rajkumar adu thoina warude maramdi mahangna Rajkumari haisinthiyadi irai laina khandokpa ngamgani haina khalami numittugi numidang wairamda magi ka aduda hayingkhoi ama amuk pairaklami aduga mahangna pangthokkadawriba thabak adu araiba thabak natte yamna luba thabakni makhoi machin manau kunthra asi masak loina chap manabani haina hairami Rajkumari aduna makha tarai adubu nangna aibu masak khangdokki hairabadi aigi khajaida hayingkhoi ama tungani mathangi numitta leinungi ningthau aduna mahakki machanupi kunthra adu magi manakta kaurami aduga makhoi sing adu pareng sana lephallami Rajkumar aduna Rajkumari sing adugi mamangda anirak chatlami mahak irai laina khandokpa ngamlamde adubu kona Rajkumari sing adugi manungda Rajkumari amagi mamaida haying ama tungbadu urami madu ubada Rajkumari adu haisinthiyani haina masak taklami Rajkumar aduna masanupi atombi khandorakpa aduda leinung ningthau adu kham thengnangaklami adubu mahangna Rajkumar asi pendri mahangna Rajkumar asi atopa thabak amaga amuk piduna changyeng tawba pamlami mahangna Rajkumar aduda hairaki nangna candle asina sakpa loidringaida aigi khuu yauba khongubut ama semba ngamdrabadi aina nangi nangak adu kaktuna hatkani Rajkumar aduna pau adu Rajkumari haisinthiyada tamlami maduda Rajkumari aduna hairaki adudi aikhoi mafam asi thadoktuna chatkhiba tabani maramdi aidi nangbu yamna nungsi asumna makhoi ani ka adudagi thoraktuna makhoi na ngasai prithibi mathakdagi lakhiba lambi aduda yamna thuna chatlami chalamdaida Rajkumar aduna leiramba ka adugi thong adu lonsinduna thamlami makhoina pat adugi manak yaurakpa aduda Rajkumar adugi sagol adu mabu ngaiduna leirami makhoi sagol du tungduna yamna yangna chatlami leinung ningthau aduna Rajkumar adu magi manakta kaurunaba mi tharakpa matamdadi Rajkumar adu magi kada leiramdre mahak leiramdabagi chenkhibagi pau adu ningthau aduda tamlami maduda leinung ningthau adu yamna saurami mahangna Rajkumar adubu phanaba yathang pirami haisinthiyana Rajkumar aduda hairaki aikhoi anibu tanarakpagi sagol thawbagi makhol tai Rajkumar aduna sagol adudagi kumthaduna magi nakong adu leimai aduda thamduna tarami aduga hairaki hoi makhoi aikhoigi yamna lapnadre Rajkumari haisinthiyadi achauba turel ama ongre aduga Rajkumar aduna
ꯊꯣꯡ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯒ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯩꯅꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯩꯅꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯆꯩꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯤꯕ ꯊꯥꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯍꯩꯁꯤꯟꯊꯤꯌꯥꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯏ ꯃꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜꯗꯒꯤ ꯆꯣꯡꯊꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯄꯪꯂꯥꯞ ꯂꯥꯞꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯍꯩꯁꯤꯟꯊꯤꯌꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯗꯨ ꯑꯁꯨꯛꯄ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯥꯡꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯩꯅꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯂꯩꯅꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯟꯗꯛꯁꯨ ꯍꯩꯁꯤꯟꯊꯤꯌꯥꯅ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯪꯂꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯛꯇ ꯁꯤꯔꯤꯕ ꯀ꯭ꯔꯣꯁ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯔꯒ ꯆꯔꯆ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯣꯏꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯡꯁꯤꯒꯤ ꯇꯋꯥꯔ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯅꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯪꯂꯥ ꯂꯪꯖꯤꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯩꯅꯨꯡ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯁꯍꯔ ꯑꯃꯗ ꯌꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯒꯨꯝꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯐꯔꯛ ꯇꯥꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯌꯥꯗꯗꯨꯅ ꯁꯍꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯒꯦꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯍꯔ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯅꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯄ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯨꯞꯄꯤꯒꯅꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯏꯟꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯔꯣꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯒꯦ ꯍꯩꯁꯤꯟꯊꯤꯌꯥꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯒꯨꯝ ꯁꯍꯔ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯄ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯃꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯨꯠ ꯁꯝꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯛꯇ ꯆꯨꯞꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯗꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯍꯩꯁꯤꯟꯊꯤꯌꯥꯕꯨ ꯀꯥꯎꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯅꯤꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯨꯝꯁꯨꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯆꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯝꯕꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯍꯧꯕ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯂꯩ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐꯨꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯒꯤ ꯂꯩꯀꯣꯜꯗ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕు ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯏꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯂꯩ ꯑꯁꯤ ꯃꯁꯛ ꯃꯇꯧ ꯐꯖꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗꯒꯤ ꯐꯨꯛꯇꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯍꯩꯁꯤꯟꯊꯤꯌꯥꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯃꯄꯥꯎ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯃꯤꯂꯟꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯍꯩꯁꯤꯟꯊꯤꯌꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯎꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯀꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯖꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯛ ꯐꯖꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯗꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯦꯕꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯒꯤ ꯀꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯛꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯦꯛ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯀꯛꯄꯒ ꯀꯦꯛ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯨꯅꯨ ꯑꯅꯤ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯃꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯈꯨꯅꯨ ꯑꯃꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯅꯨ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯃꯤꯂꯟꯅ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯤ ꯍꯩꯁꯤꯟꯊꯤꯌꯥꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕꯒꯨꯝ ꯑꯩꯕꯨꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨꯀꯣ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯥꯎꯔꯝꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯍꯩꯁꯤꯟꯊꯤꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯖꯥꯇꯥꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ
wari asi matang asida losinjare wari asi libada soikiba yaurabasu tabiriba pumnamakna ngakpinaba nolukna haijari mathangi wari thagalakpada khangnabagidamakta channel asibu subscribe tawdriba ichil inaw singna channel asibu subscribe tawsinbiramu thagatchari